La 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 la. Sau ia oe lo'u au Laufu a matalae Oe le rosa lo'u Ou te fitauina nei. Ia, lea ua faapea mai le atunuu, ah, o lea e alu e leai ni leo si a tatou amio. Mea le maua le loke a, mea le maua ia Kota o le loke fua o mea. Ioe, lea la, a, e iloa tu le vae taofi ae le iloa tu le vae penisini. Ia, na ua i ai. Ioe, na la ua i ai. Ia, soifua manuia. A, toe faafeiloai la i si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Lea faatoa faamaui atu le polokalame a le tatou Tautai Ae, pei ona masani ai, ia, i le tofa a le Vaimalae ia Asiata, ia, aemaise o le susuga ia Leiataua, ia, ma le susuga ia Mr. Falai, i luga o le tatou alaata o le Blue TV, a, pei ona masani ai. Ia, lea foi ua vaavaai atu ia ua toe foi ane ma le saogalemu le faigamalaga foi sa faatasi atu ai le auuso i le tulaga e pei ona i ai ia i foi nei i Amerika i nisi o valaaulia sa faapea ona faatasi atu i ai. Ae e vave tatou i lenei afiafi ona e i ai nisi o e i ai si au faataliga vaa nei i le afiafi. Ia, ou te iloa foi e leai lava ni mataupu tele. O lea faatoa faamaui atu foi le pisi a le tatou Malo, ia, i le tulaga foi o le tatou taligamalo. Ia, e pei Sinave, ia ke whai aku sole le fo mai whaaigoa mai au sole i le igoa alii. Ia, ae o le tulaga lena, lea faatoa faamaui atu le pisi o le tatou Malo, momoli ai lava le agaga faafetai foi ia i tapenaga e pei ona i ai, e oo la i ai se tatou tala. Ia, ae ua talitonu ua lea na na uma le tatou ia e soo ma tatou, ia, e i ai le talitonuga, ia, o le a taoto pea ia ia le ia sa ma faiga o si o tatou atunuu. Ioe, ia, ua ou faaaogaina le faafeiloai foi a le polokalame o le Tautai Ae. Ia, ua fai lena ma fofoga taumolimoli foi ia ona i tatou polokalame uma lava o lo o mulimuli mai, ia aemaise foi ia polokalame a le Susuga ia Leiataua Savea, ia Tuilaepa Faafetai ma le tele o nisi o polokalame na muamua atu i le malama analeila. Ia, ua lava lena faafeiloai e faafeiloai ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Malo lava le soifua manuia i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, ae faafetai tele lava foi i le tatou kamupani lagolagosua le Motoga. Ioe, e pei ona i ai ia le tele o ana faapitoa lea ua faagasolo ia mo le tatou vaitau lenei o le foi nei o le faamati. Lea ua avatu uma foi i luga, lena ua i luga uma lava i tatou itulau. La foi e faaalu le faapitoa a le tatou le masina lenei o Mati a le tatou faletalimalo, lena ua pau maualalo i le $160 i le potu. Ia, ae le gata foi lea, mo i latou o lo o saili tulaga i pusa aisa, TV, microwave, o tulaga i mo mea o faapau falaoa, mea faapena, ia, lea foi ua aumai e le tatou moatoga ia ituaiga oloa faapena agagata, aua lava le taliina o le manao o le atunuu, ia e pei foi ona moni manao mai isi o tatou atunuu. Ia, aua e le fou la i le tatou kamupani o le motoga le aumai o oloa faapea. E le fou. Ia, ae ua la foi e tapena toeitiiti lava ready a tatou package ia o lo o tapena. Tasi lava lau faatau, tasi le tupe e te totogia, ae sau uma ai o le seki nofoa, o le TV, pusa aisa, o a uma mea e lavea i totonu o le package lea. Ioe. Ia, ae pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou. Lea sao ia Amelia Faamoana, masini fai paagu. Ioe, e, ou te le iloa. Aua o lou fiafia ia e faaaoga le matou masini na e faapau ai mea. Ae ou te le iloa po o le a le tauga. Ioe, ma o au ia la ou te alu lava i le mea lea e fai mai ai ia Amelia Faamoana. Masini fai paagugu. Ia, o la la i ai le matou masini fai paagugu o lo o mausa lena. Ioe, faapau ai le paagugu, faapau ai le falaoa, faapau ai le pani, le pani samasama suamalie foi gale. Ia, la la e maua uma e le tatou kamupani o le Motoga. Vai mo lou soifua maloloina, faaalu se vaega o au tupe, faatau sina vai faalenatura mo lou soifua maloloina, le vai esi, le vai sasalapa, le vai kuava, le moringa, le gata i lea o fualaau faalenatura o le meta, o le nano, ia, la foi e maua le tatou fasimoli mo le pau. Fasimoli lea mo le mageso. Ia, fasimoli e mafai ona tineia le vevela o ogaumu o le lafa. Ioe, le matautia o ogaumu mo le mageso. Ioe, ma le mo le le kaele. Ioe, la la e maua le tatou fasimoli lena i le tatou kamupani o le Motoga. La foi e maua ia nai kulimi aua lava ia le faamatagofieina atili o foliga o tinā, i latou tinā foi ia ua toe fia laiti, la e maua nai a tatou kulimi na i le tatou Motoga. Ia, a fea nei ai, la foi e maua ie mo tatou laulau piliati, la e maua kiu o sioka, la e maua tulaga i mo mea o tip, maua polo, la e maua tatou polo piliati, la foi e maua le tatou laulau piliati, agai ifo le tatou motoga i Fugalei, ia o i ina i le tatou ofisa po o le tatou po o le potu tele lena ua uma ona tapena lelei e display ai tatou oloa, fai ai lau filifiliga, po o le a se oloa aua le faatotogaina o maota ma laoa. Pei lava ona ou fai atu foi i le taimi muamua, la ua mafai foi ona faatau e le motoga oloa mo mea o meafale foi lea e faaaoga ai le eletise, masini talavalava, masini ia, o pusa aisa taatitia, pusa aisa tu, ia o tulaga i TV i ona sizes eseese, i ituaiga agagata. Fesootai ifo la le motoga le 2464 po o le 3188. Faletalimalo o le 2701. Molia lava le agaga faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga, ia, po o le Afioga foi ia Lupe Matasila, ia, e tusa ai foi ma le lagolagosua i le tatou polokalame faaauau Kota ma le Faleoo, ia, o le lagolago foi, ia, a si ona faletua foi, le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono, le Ale Tagomoa Sufali ma le fanau, aua lava le taumafaiga o le tatou galuega e tali ai manaoga o le atunuu. Ia, ua momoli foi i lenei taimi le agaga faafetai, ia, i le susuga ia Mase Josh Mase. I lea ua matau atu o le aso lea ua faamavae mai ai le susuga ia Mase Josh Mase mo le tatou atunuu. O le tamalii lea ia Mase, o ia lea sa faapea ona avatua lau channel i totonu. Manatua o Samoa, e le mafai ona maua sau tupe i Samoa i le YouTube, se i iloga lava i ai ia le ia le tulaga foi nei e foi nei i le tulaga e pei ona ui i lalo o se isi kamupani, ia, aua e lelei Niu Sila, Ausetalia, Amerika, lea foi e vaai atu e mafuta mai ia le tina, ia si ou tuafafine, tuafafine matua, Ia, ua ou te le iloa po o le a le mea o le a ou fai atu i si ou tuafafine laitiiti ua matua. A, e toalua. A, e toatolu. A, ia Belinda. A, ia o Mati le Pule, ia po o Misa. Ia ma Pele Puefua. Aemaise si ou tinā ia Anna Frankinson, a, lea foi pei ona agalelei ifo i le faigamalaga foi a le uso ia Asiata. Ia o le tinā uma na i tatou polokalame. Ioe, ia Hannah Brown ma le tatou laulau i uta ma le toatele o si o tatou atunuu le mafuta mai lenei taimi o le afiafi. Ae tatou toe foi i le susuga ia Mase Josh Mase, ia o se tamalii, ia o ia sa pulea le tulaga o tulaga i le faagaoioiina o le kamupani lea le Precise Digital i le Pasefika e aofia ai Samoa, Toga, Fiti, Amerika Samoa, Tuvalu, Niue, Kiribati, ia, o atunuu uma lava o le Pasefika sa lavea i lalo o le... Lea la ua faamavae aloaia le susuga ia Mase mai i le tatou kamupani o le Precise ona o nisi foi o laasaga tapena i ai ia le uso foi ma si ona faletua. Ia, faafetai tele lava lenei avanoa lelei, momoli ai lava le agaga faafetai i le uso, tau uso lava i lea tamalii ae i lona sao taua. Talu ona ma mafuta ma Mase, 1, 2, 3, 4, faafa na asia e Mase lau galuega, ia o le galuega o le fale pei ona i ai. Ia, ina ua maea le fesoasoani mai sa pei ona togi maa mai ai le atunuu fesoasoani. Sosolo loa ma le mea le YouTube, o i ina la lea sa faapea ona ina i lomakota i le YouTube, i le Precise, ia ma sosolo mai loa seia oo mai le taimi lenei, o lo o faaauau pea ona maua ai tupe a Kota i lalo o le kamupani a le Precise Digital o lo o i totonu o Aukilani i Niu Sila. Ia, o se avanoa foi faafetai tele lava i lau susuga Mase i le tele o lou tomai. O lenei tamalii o ke vili ma ke misa, ma ke misa ma ko e. Ia, o le, ae o le autū ma le faamoemoe, tele tomai ua ou maua mai ia Mase i luga o mea nei o YouTube. Tele le faasoa a lea tamalii, ia aemaise o lona naunautaiga, mafai ona tuuina atu ia le toatele o alo pepese o si o tatou atunuu. Ia, lea la ua matou i ai lava i lalo o le Precise. Ia, o lea ua faamavae aloaia le susuga ia Mase mai lona tofiga o ia sa faapea ona pulea ia le kamupani a le Precise i le Pasefika. Ia, faafetai tele lava i lau susuga Mase, ia, e faaauau pea ona ta mafuta. Ioe, ia, ae manuia tele lava laasaga o le a tapena foi i ai le uso, ia, aemaise foi ia le aiga, ia, e pei foi ona i ai. Ia, ae tatou agai lava la i o tatou ia i luma. Ia, atonu foi o lea ua tatala se faitotoa, faafetai ai foi i si ou tuafafine ia Pali'i Marilyn, ia, le fesoasoani tele i le taumafaiga. Ia, aua o pepa o nei mea ka faapalagi, e faatumu atu lava i nei i luga o le telefoni, saini atu lau konekarate o lau galuega, tusa o lea ua ou faigaluega i lalo o le kamupani a le Precise. Ioe, ia, lea ua faaauau lava, na tou te silafia, lea e maua ai lau tupe i nai au polokalame foi ma tatou talatalanoaga, ia o nai tusitusiga e avatu i Samoa nei, ia, momoli ai lava le faafetai foi i lea uso, ia, ua mafaufau foi e saili se isi lumanai lelei mo le aiga, ia, ae o le tamalii i le tomai i mea ia, oka le matautia. Ioe. Ia, tatou faagasolo, e pei ona ou fai atu, e le umi si a tatou talatalanoaga foi i lenei vaega o le afiafi. O le mataupu lava ia pei ona laualuga i si o tatou atunuu i Samoa nei. Lea foi sa manaia sa pai ai ia le talanoaga foi a le susuga a le Tofa a le Vaimalae ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. Se o le mea lea lea e tupu nei, vaavaai i ai, e le o pisa lava le Vaimauga, le Fale Vaimauga, e le o pisa Apia, ioe, e le o pisa, e le o omai i luga tagata o aiga. Ia, e moni o la e i ai, ia, afai o i ai ni feteenaiga foi lea i le va o le aiga ia. Ae o le mea lea e tupu, o le fesili lava ia, o le a le feau a outou lea, lea le au tusitala lea? Ua matuai tou fai le nofo lea po o le faaeaina o le suafa a Tuisinave ma Ulumotootua, ia, mo le afioga i le alii Palemia o le Malo o Niu Sila. Ua matuai fai ma se mea foi lele e pei o se mea taua i i e maua ai se tatou a pei ua tou aumaia foi lele le issue lea, e aumai o se mea foi lele a mea ua gau ai le fia miliona a Samoa. ua tou aumaia le mataupu lea, e mai e faatalanoa foi lele ma aumai i taimi uma i luga. Se ua tiga maka i ngā mataupu. Lale ua alu le Palemia o Niu Sila. Lale ua alu le Palemia o Niu Sila, o ai na iloa? A, o ai na iloa le iloa po o la e tuu i o i Faleolo lona matai na fai. Ae ua tatou faaaloalo i ai. Ua tatou faaaloalo i ai. La la ua alu. So e leai la se mea la tatou vevesi umi ai. O isi foi tusitala, isi keneti Samoa ma isi tagata Samoa ia galulue mai i nisi o fale faasalalau i atunuu mamao, o isi la le, a, le matuai matautia le sau le sau ai. O le matuai matautia. Ae pe a tou alolofa ia, ua maea le taligamalo a le atunuu, momoli, la mea tou te le o ifo e tusi, a, la mea le faapea i se tou tusitusiga ua matuai faafetai. Faafetai lava a le Palemia o le Malo o Niu Sila i le tali faaaloalo a le Malo Samoa. Mai le manaia o ngā tusitusiga. Se vai le matagofie o le ngā tusitusiga. E fiafia foi tagata Samoa e lalago atu i ai, ioe, faafetai lava i le Afioga i le Alii Palemia o Samoa, ia Laaulialemalietoa, ma le tatou faigamalo. E le o taua ai na o le Laaulialemalietoa, tulou lava le Afioga i le Alii Palemia. Ioe, e le o taua ai na o le Palemia i le taligamalo lea. O lea e tau uma atu ai Samoa atoa. E le o taua ai se Vaega Faaupufai. Ae o le a lava le mea ua ala ai ona tou inaina i le Taitai o le Malo? Aua o le tou mea lea e fai, o le tou tau faaleaga. Tou tau faaleaga. Lea lea ua alu le Palemia o Niu Sila, a o se isi foi saitusi faapea, ia, ua matua, o lea ua toe taliu le uto, ua toe taliu le faigamalaga mamalu a le Palemia o le Malo o Niu Sila ma lana aumalaga, ae ua matuai fiafia, ioe, ma le agaga faafetai ia Samoa i le taimi lea na malaga mai ai, oka e matautia. Ia, lele, lele lava e lote lava le matai, le lote lava le matai. Po o le a le mea ua ala ai ona le tautala sao mai le Palemia o Niu Sila pe sao na request mai ia Samoa i sona matai. Tusi solo fai mai ua fealoalofai tali a Palemia. Yes. O gau ai se tatou 10 miliona i i. A, i le va ia faataitai. Afai e le i molimanao, vai le faigofie oka. A ou talia le fesili lea, afai e 10 maka e mautinoa e maua lau 100 maka i le tali. Ioe. Faigofie ia o lagona pe a tago nei tagata e faamama lona loto. A e tago nei e tuu oe i se loto mama, e faigofie ia ona e iloa o le uiga. Afai e le i molimanao mai le Palemia o le Malo o Niu Sila e fai soa matai pe a sau i Samoa, ae te i ua oo mai tupu. O le a le lagona iā ia? Lea na tatou vaai uma atu lava i ai. Sui loa, a, ua le o se toe, ua le o toe i ai se mafutaga faaleuo a, a Samoa ma Niu Sila, ae ua aiga. Ioe. Ae i le agaga maualuga o le Palemia o le Malo o Niu Sila, oka, matuai ona viia le faaaloalo maualuga i le vaavaai atu i le faatinoga momoli a le agaga faafetai ia te i latou uma lava na i ai le faatinoga. Ioe, paia i le afioaga o Apia ma le itumalo o Vaimauga numera 4, i latou uma lava na i ai i le faamoemoe i le ava. Oka. Ia o le nofo a le tamaloa lea, lau lau faamatala i i lana fanau sole, ke vai amo mai le ava. Ioe. Aumai togi le ogatotonu o le malae, ae faasoa i tu ma aga faa-Samoa. Afai la, o le a o le fesili, o le a le mea e tou suesuea? A, o togi faamasino. O togi faamasino. La le mea e tou suesuea fua, a, le Palemia o Niu Sila, pe sao fai mai le Palemia o Samoa e fai sona matai. Pe sao, pe le i taunuu lena mea, o le taimi lea ua tupu ai le mea, o se taimi matautia. Ioe. Ia latou uo lava. A, le mafai mo le suesue masei. Ioe. A maua ifo la, a, se tala faataitai tulou lava taitai o Malo e lua. A maua ifo la e le sao le saunoaga faapea na molimanao mai le Palemia o le Malo o Niu Sila. Ea. Ua okomeki ai na faaleaogaina le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Soia ia. Ioe. Ia, lele fai mai ia Lale Niutea Sululoto. Ai o se sui o le itumalo. Toe faamanino mai lava Lale Niu Niueta Sululoto, tusi mai tua i lau messenger, se toe faamanino mai le vaega lea. Le faamea na maua le 70,000. Ioe. 70,000 lakou mea na maua i le Palemia o le Malo o Niu Sila. O nonofo nofo outou lanu newspaper o e ave le ituaiga tupe lea. Ioe. O tou nonofo nonofo, o tou le au tusitala lea e kiga loto, lea ua pei outou o faamasino, ai ua outou mananao e malolo mai ia le afioga i le Faamasino Sili ma faamasino uma o le faamasinoga, ae tou o atu e sui tulaga i latou. Aua o le tou mea lena lea e fai. Ua pei outou o faamasino. Pei outou o faamasino foi nai. Pe na molimagao mai le Palemia o Niu Sila, pe leai foi. Lea ua vaai le tamaloa, le Palemia o Niu Sila, oka se faaaloalo maualuga a Samoa. Ioe. Oka se matagofie o nei faaaloaloga. Faafetai tele lava Vaimauga 4, ia le paia o le itumalo, ia le afioaga o Apia ma outou uma lava, tatou fusao. Faafetai ua outou sii si o tatou atunuu. E le i siia na le afioga i le alii Palemia Laaulialemalietoa, tulou. Ua outou faatietie Samoa i le kumukumuga o faaaloaloga. Faafetai Vaimauga, faafetai Apia, faafetai i aiga. Ioe. Ua outou sii a Samoa i luga. Vaavaai ai. Sui ai a, ua le toe avea o se mafutaga foi lea faaleuo, ae ua faalagi o se mafutaga o le aiga. Ioe. Maua tupe a le itumalo. A oo na faaaloalo, e le se tamai seleni lea na sau ma. E le o ni tamai tupe ia e omai ma Malo nei, o Malo tetele nei tamaoaiga. Se o la e omai ma le agaga, tatou o e asiasi Samoa. Ioe, tatou atu sasaa se, ia o ai na iloa, o ai na iloa le iloa pe faitau miliona se seleni lea na sasaa i Samoa i le tamai taimi lenei. Ke iloa pe ua fia selau afe le mea na maua a faaofonuu a Evile ma le tatou malae vaalele i le kūkū ai a le vaalele lea na kūkū i o i le malae vaalele i Faleolo. Mea la na e le o iloa e tagata. Ioe. Ia, le isi lava tusitala. Manaia ia o le vaega lea na oo i ai le saunoaga a Siatani nei ma Leiatau. O lea lava ua omai isi tusitala ia mai fafo. Lea lava ua omai, afai foi a latou te le lagolagoa ia Larsen i fafo, po o le taitai lea o le National. Lea foi la ua oo mai ai nei i Samoa, lea ua omai e osofai. Omai lava e osofai ai ia sia tamalii. Ae lelelele mai ma le isi tusitala Samoa, kege Samoa. Kūkū sasao ma fai lana fesili. Sole, se i fesili ni mea aoga ia Samoa. Totogi mai nei lou pasese e te sau ai, ae sau alii e te le fesili. O a ni fuafuaga alumamao i le va o Malo e lua? Ia, ae sau mamao a, e sau e fesili. Se mea aoga lena mea na e fesili ai. Ioe. A fai ifo nei la, e le sao, e le i molimagao mai e fai se matai, o le a lau mea e maua ai? E maua ai se mea aoga mo Samoa? E maua ai se mea e te promote ai e te promote ai mai le avea ai o oe ma tusitala i le avea ai o oe ma tusipese? E maua ai sau promotion i ina i le va lena? Ia kau ai ke ua, kau ai ke ua le maua sau faailoga. Ae le iloa pe ke ua, ua e promota mai le, le promiti, i le promuto. Ioe. Fua i le gaugau e soa le fesili lea. A o le taimi lea i le va o taitai o Malo e lua, fesili. Se matua sasa fesili i le sitiseni. Momoli le faamalo ma le faafetai i tusitala o si o tatou atunuu i Samoa nei, matagofie outou laei, matagofie foi ia le tulaga e pei ona i ai ia nai a tou tapenaga foi. Ioe. Ia, e pau lava lea o le tusitala, se i ifo foi se nofoa e nofo ai. Ah, ia, pe faapea foi, ia, faatulou, ona ua le lava nofoa o le potu o lo o fai ai le tatou fonotaga. Ia, mo le Samoa, le keke Samoa, galu atu ai Samoa o aoao. Ah, aua e te tautala tu ma tagata. Ia e iloa le faaaloalo e fai. Afai ua le lava nofoa, e, la e ke, ke, ke iloa ganu. Excuse me the sky. Ioe. Excuse me the sky. Sorry for not sitting on the floor or not sitting on the falai. Sorry, I'm standing because there are not enough chairs for the interview and for the thing for the speaking. Ma vai le faigofie. Na faapea loa la lea, ia musumusu loa la o le Palemia o Samoa i le, i le Palemia o Niu Sila, ia, la e faamalie mai si tusitala tamaitai la a mea ua taukalatu mai lago le aganuu lea Samoa. Ia e faaaloalo, aua e te tu i luma o tagata. Ioe. Ia o lenei. Ah, se vai le faigofie o gaganu. Excuse me, the sky, Mr. Prime Minister of New Zealand and Prime Minister of Western Samoa. Sorry for standing here and speaking for the question and for the answer is coming below. Ioe. There are not enough chairs, Tusi Peseta, preparation for the conference room, for ua vai le kele, pe kele au foa, kele au aa, ngai sao, ngai au sole mea. La e malamalama. Ioe. Ia le mea le sole oka. Kua vaai atu le pupula mai o sulu o le mea sole au oi pe o le vaalele la e maulu mai le puaoa. Ioe. Oka. Ui, tole wo wo ke loe. Se vai le ao ke ke makamaka i lau TV 75 inisi lele. La le faaauau foi o le isi inisi. Tolo ko wai. Ua ke ke vai ka moe mai lau loko o lua mai o le mea kupu. Fa oi au ka fio lai le ai le se mea. Ah, so la mea ua ka ke ia ria. Oh, sole. Ka fio lae sole. Ae sau le fesili. Ia, ou te le iloa po o le a le aoga o lena fesili i le fonotaga o taitai o Malo e lua. O le a o e fesili le matai, ae le fesili. Hey, shh. O le tusitala e faaauau pea na tautala i le matai o le Palemia o Niu Sila na fai. E le o lelei le loko. Ioe. Kaua kilo. Ah, fesili. Honorable Prime Minister of New Zealand, can you ask you, can you do me a favor? What's the kusape kele a what's fafa le si what's i luga o le si what? Oi me lenga lenga le kusikala kota. Langa foi e whaavalevale e ngangu. Is there any comment to ai pela ia to the citizen kam fai foi lele momoli le mea aoga ai lo le kau mawhai foi ngā le fesili soo i ngā makai ki ngā ka kou o aku uma ngā whai le ko fō lau ua sa whai marka māloa e le o koe laksen o lale ua tō isi nave maulu o matoatoa. Ai fesili soo. Ioe. Ioe. Tulaga lena. Ae o le agaga faafetai, momoli le agaga faafetai i le taitai o le tatou Malo. Ioe, ia le lalago atu a Minisita, ia afioga i Sui Palemia ma Minisita, Minisita Lagolago. Ia, ae le gata i lea, o le faatamoeina o fuafuaga uma o lenei taligamalo ia te outou le aufaigaluega a le Malo. Malo lava. Ioe, malo i tapenaga. matagofie mea uma. Ioe, malo faafetai. Faafetai lo outou faaeaea i si o tatou atunuu. Ia, ua outou fai se tala lelei, ua toe foi atu ma le malaga i Niu Sila, oka le atunuu i ngā matagofie. Mai lava i le malae vaalele, seia oo ina maea uma tapenaga ma faaaloaloga ma mea uma, tatalaina o le maketi, momoli foi le faamalo i le pitolaau a le Matagaluega o Malu o le Malo, le tulai faaaloalo, le Guard of Honour, le Afioga i le Alii Komesina, Leiataua Samuelu Afamasaga, ia ma le Pulega. Malo i lo outou sao, malo le tapena. Le gata o taavale femalagaai ai e tatou malo i saogalemu i luga o le alatele, ia a o le tulai faaaloalo, le tagavai o malo e lua. Malo faafetai. Ua ka vaai, ta te le i i ai i tai a matuai o ta mimita atu i i. A o le pauaga o le mea na ou te i ai, ua ou faalogo atu oso ai ma lou faamalili. Sole ka vaai atu na sole. Faapea, oi sole. Ia le alii o moli, alii o le train, alii. O le, hey, hey, shh. Ua laki le le oso le Palemia, lafi alii. Le Palemia o Niu Sila. Ua laki le le kia, ua e alo i lalo ka malo. Vai, vai. Ioe, e, shh. Ko ia le koe o mai manga moli uila le ao keakea. Ko ke iloa o le ao keakea la e fai faatalanoaga e mai manga moli uila, faapena. E, ka fio lae lava. Ia, ua taliu le faigamalaga. Ia, faafetai tele i si o tatou atunuu. Ioe, e tusa ai foi ma tulaga i le tatou taligamalo. Ia, faafetai foi, e faafetai ia tatou uma lava e, i o la kolaulau isi ae le kolaulau ai isi e, faafetai ia Samoa atoa. E sa nofo tatalo foi, aua le talimalo o lelei, ia i lenei foi faigamalaga, e le se tamai faigamalaga lea na sau, o le faigamalaga e gata ai. Ia, lea foi la tatou sa toe talimalo i isi malaga ia e lumanai, ia faapena lava, faaali o tatou uiga fiafia, ioe, faaali o tatou uiga tausaafia, ioe, ae le o le o mai ma moli lama, o mai taki i le ao keakea. O le a la le malamalama la maua, na o le sole fio lae. Mai le NPF, ioe, e le i uma lelei ona ou faitau i le mea lea. Ae o le a ou taumafai lava si ou vaivai ma si ou tamai iloa lea i ai. O lea ua mafai ona fai loan e faaaoga ai mo mea o fanua foi e fai, aemaise loan lapopoa. E faaaoga ai ni fanua, lea ua taga ma fanua e i ai tuugamau i totonu. Manatua o fanua sa faapea ona, na o fanua foi na e leai ni tuugamau. A o le mea lea ua i ai, o lea ua taga. Ua mafai na foi nei na fai ai le security o lau loan i le fanua, i lou fanua, tusa lava pe i ai ia, po o lea ua taooto ai ia nai au matua po o ai lava. Ioe. Ae e le faapea la o le a ou fai atu faataga, na oo lea taeao, ua tou feoai solo, vaai, se isi foi alu aumai le pepa o le fanua tanu la i o i Magiagi ma i Tafaigata. E ave i fea na pepa o fanua tanu? Ioe, se i ou toe sailiili ma ou toe o na toe fofola, a lea ua ou vaavaai atu ua faaataata mai. Afai o lou fanua umia saoloto, mea lea e tau o le free, o le a le igoa o le freehold land po o le free home and away. Ioe, a faapea o lou fanua umia saoloto, o lea ua taoto ai nai ou matua i luma, i lumafale. Lea la o le a e sauni e te alu e ave le fanua e faamaonia ai sina nonogatupe, ia, po o le a se atinae o lea e fia fai, po o le a se mea o fia faatau, se taavale, fausia se fale fou, la e mafai. Ioe, la e mafai. E alu atu ai lava ma tuugamau na. Ae o le manaia la o le mea, aua e le mafai ona e sola ae ave e le bank, ae ave e le NPF le fanua lea i afai o ou matua lea i luma, e te nofo lava ae faapea, e totogi le loan o lea e faamaonia e si ou tama ma si ou tina lea e taooto mai. Ioe. Ae e momoli lava le faamalo foi i lea foi faatofalaiga. Ioe. Momoli le faafetai. Aua e i ai nisi, e pei o vaega ia sa le mafai ai ona ausia le tulaga o le faaaogaina o se fanua, ona o le tulaga e pei ona i ai a ia ni tuugamau i totonu o fanua. A o fanua ia e tatou te talanoa ai, mo mea o fanua umia saoloto. Ioe, fanua foi na e le tele ni gasu e fai ai. Ae le o le, a, ae le o le alu o oe le faiava, ave le pepa o le fanua o le aiga o lou toalua, ave faamaoni, he, e tuai na, e tuai na fai e Lemalu Selesitina ni mea i ou maka ae muamua fai e Tuugamau ai gā au puka. Ioe, aua la tatou te polepole vale. Ae te iloa, o ou nofo ma ou mafaufau, ou fai atu, fai atu i lau pato i le isi afiafi na, fai atu ai. O au ou te le manao, a muamua ou oti, ou te le manao e tanu au i luma o le tatou fale. A, ou te manao e ave au se fanua tanu. A, ave au se fanua tanu foi lele. A, fai mai, aisea? Fai atu e pau lava o au ia e, a, fai atu foi lele aua e lona uiga o lota tilotilo mai lava ia te oe. A, ia, tuli solo ka ita e mai le autafa o le tatou fale. Aua o mea ia na i ai muamua. Sole, na le tau, na le tanua ai alii sole na isi tagata i totonu o latou fanua. Maliu mai le toeaina fai mai ave le fanua tanu, o lea e i ai le loan lea e taofi i le fanua lea. Ioe. Tusa o le mea lea, e maliu mai le, e maliu mai le toeaina po o le loomatua. A, o le fanua umia saoloto a latou lea e nofo ai, fai mai, ave le fanua tanu. Ae fesili atu, aisea alii? Fai mai, vaai, e, o le fale ma le taavale lea la le faamau i le loan o le fanua lea. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ae i lou talitonuga, faafetai lea ua tatala le isi, le isi vaega lea. A, toe faamautu la i ai se avanoa se tatou tala taeao. Pe a ou tago ia sailiili lelei. Ae tapena tatou. Ioe, taimi nei tusa lea ua talanoa atu Kota. A la ua sue solo pepa o le fanua tanu o le isi aiga. E leai, e le o faapea mai le Malu Celestina ma le tatou NPF, a mea o ni pepa o ni fanua tanu e avatu, leai, pepa o le fanua, o la ua i ai ni tuugamau totonu, lea ua mafai foi ona faamaonia ai ia nonogatupe. A, lona uiga, e le gata na saini le fanua, ae toe saini tagata ia taoto i luma o le fanua. Ke iloa, o le mea lea i ai nei, sole, e fiu lava le faiaoga e faamalamalama atu le lesona, a, ua ati le iga nenefu le mea ona o le le iloa e le faiaoga ganu. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. O le isi tatou mataupu tatou te fia faasoa i ai, na i ai se mataupu na ripotia mai e le tatou Radio Polynesia mai i le Faamasinoga. Se o le ituaiga mea foi lele o le maua o le avanoa, a, la ua aumai aiaiga o le maua o le avanoa ua le faafalepuipuia ona o nisi o moliaga na i ai. Se se i alolofa e fai lelei lena avanoa. Se i alolofa se i fai lelei lena avanoa. Ae ua matauina e le Faamasinoga, sole, lea la ua, ua toe oso atu le mea. A, lua ea pe tolu moliaga sosoo o le tagata lea o le talepe fale ma le gaoi. A o lea na maua le avanoa a, mai i se faamasinoga maualuga, ae aumai, ae sau toe soli le avanoa. Ia te au ma lau matau i ituaiga tupulaga faapea, ese le le alolofa. Ese le le alolofa. Ae na ala ona toe maua le avanoa, na maua le avanoa i le faamasinoga muamua, a, i le mataupu sa faapea ona aafia ai se soifua o se isi. Ona o le matau a le faamasinoga, atonu o le tagata lea i lona talaaga, i lona background, e atamai, e i ai se, e i ai se faamoemoega lelei mo ia i le lumanai. Lea la, na falepuipui ai lona uso, a, ae maua le avanoa o ia e le e tulia ai se faasalaga faafalepuipui, ae aumai aiaiga e tatala i tua foi lea a, i le saolotoga. Ae peitai, oh, sole, matautia. Ua maimau le avanoa, a o avanoa faapenei, o lo o momoo ai nisi ua tuli faasalaga. Ioe, ua matuai moomoo ai lava le isi o lo o tuli le faasalaga i se ituaiga avanoa faapea. A o lea e aumai i le tagata lea, oi sole, fai e le kea i ai. Lea la ua a falepuipui ai loa. 12 masina lea ua falepuipui ai. Maimau le avanoa. Fai le fanau, fai le toalua. A, se i faaaoga lelei le avanoa. Ia, ae a faifai ae ogaoga se mea Aua e le sese lava le upu foi lea ua tatou masani ai, e sola lava le amio leaga ae tuliloa aiga. Ia pe sola le tuliloa aiga ae amio leaga. Tatou te tilotilo faapena i ai, faapea sole. Lona uiga o la e manaomia lava ona tuli le faasalaga o le moliaga muamua lea na tuu i ai le avanoa e saoloto ai, ae ia fai se galuega lelei, faaaoga ona tomai ia. Oi, a o le a le mea na faaaoga ai le tomai o le tamaloa i lana aoga na aoga i le Iunivesite i Niu Sila, sau ai i Samoa, tupu le faalavelave nei. Faaaoga sese, faaaoga i le talepe fale ma le gaoi. Ia lea la, lea la ua toe tuli le faasalaga i le falepuipui, talu talu ai. Molemole tamaitiiti foi lea maua le avanoa, ae e le sau e mafuta i le Atua, mafuta i lona aiga. Ia, ua sau pei ua alu faataamilomilo foi lele, suesue mea aoga solo. Le a la le mea o i ai? Ia, matuai le talafeagai lava ma le tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoega na ala ai ona tuu i ai e le Faamasinoga le avanoa muamua, a o le oso atu le mea tolu ea pe fa ia soligatulafono o le talepe fale ma le gaoi. Ioe, tolu ea pe fa. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Aua ne i tatou ma'imaua le avanoa. Aua ne i o tatou faapea ifo maimau, aua ne i o maimaua le taimi lea, a ua maua loa se avanoa faapea, e matuai tago faalelei lava e faaaoga. Faaaoga lelei ma le faautauta. Aua e te manatu foi lea e toe maua foi se isi avanoa, leai. Leai. Ia lea la ua maimau le avanoa e pei ona i ai. Ia, ae ua le tusa ai ma le mea na manao i ai le Faamasinoga, ia faaauau le tulaga i lou tomai ma ou agavaa ia i ai pei ona e aoga ai. Atonu o se, i le vaai a le Faamasinoga na ala ai ona maua le avanoa muamua, e tele le faamoemoega mo oe. Le iloa pe te i ua manuia au taumafaiga e sau e faigaluega i se ofisa lelei o le Malo. Ioe. Ae a nei le mea lea e i ai nei? Ia, na ona faapena atu. Ia, ua toatele i latou ua sa'i i le tulaga e pei ona i ai le tatou maketi fou lea na tatala, ona ua le maua ni o latou avanoa i totonu o le maketi. Ioe. Ae o le mea muamua ia se i faasao. O le mea muamua se i faasao leaga le ua ave sese foi e nisi supporters a le isi itu. O le maketi lea, o le maketi na fausia i lalo o le pulega Malo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le seleni na aumai muamua e le Malo o Niu Sila mo le faamoemoe e fausia ai le maketi i lena taimi, i le paeaiga i tua atu, lea na tanu ai tua i le togatogo. Lea sa tanu ai tua i le togatogo le i Sogi. Ae aveese uma mai nai aiga Sogi lea ua nonofo i Tafaigata. Lea la ua aveese mai aiga Sogi ave faanonofo i Tafaigata i fanua ia sa i ai le falepuipui. Ae tanu i ina i le tupe lea na aumai e Niu Sila. Ae aliae ai loa se faamatalaga i lena taimi, o le a sauni e fai le fogafalelima o le Malo. Fogafalelima o le Malo, lea na fua. Na fua le fogafalelima o le Malo. Ioe, na fua lelei. Ia, ae le i tupu. Lea la, omai loa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le 2021, toe feutagai ma le Malo o Niu Sila, lea la na toe aumai ai loa le seleni lea, lea ua fausia ai le maketi lea. So e le o se mea o le a tatou fai leaga e ala ona tali atu foi, a, leaga e tatau ona faasao le mea faavalevalea la e fai mai. Po o ai le faigamalo e fausia, leaga ua outou masani i le pese lea. Fale tetele, o ai na fausia? O a uma mea tou te laulaua maia, vaai. Po o ai le faigamalo e omai, o le latou mea lena e fai. Fau atinae mo le manuia o Samoa. A oo la ina o ese, o ese gugu. Ae le o le o ma tau ma pei foi lele toe togitogi maa mai fai mai, ia agalei le ia, ia le a e le fausia le a ma le a. A la la le mea e le, e le fai faauma mai ai. A na leai matou e le fausia le falemai Tutulu lale. A na leai le a ma le a e le fausia le fale faamasino o Tutulu lale. Mea lea, faamolemole, se i se i alofa, tau taofiofi foi lele le, a, le, le tulaga lena. Soia ia le taumafai e, e, e fai ni faamatalaga e le fetaui. Leaga e le mafai foi ona matou nofonofo matou o lea matou te lalago atu i le isi pito, po o le itu a le faigamalo. Lea la na aumai loa le seleni lea, fausia ai le maketi lea. O le mea na tupu, o le mea lea ua tupu, pei ona manino le saunoaga a le Afioga i le Palemia, lea ou te manatua le polokalame i tua atu, le fofola le fala a le Palemia Laaulialemalietoa ma Tapuala. Lea na manino a le saunoaga a le Afioga i le Palemia. Le tulaga lea na i ai ia le ia faiga ia o konekarate a Samoa. Ia konekarate ia i latou ia na i totonu o le mea foi lea tau o le Tenders Board, po o latou lea e faauluulu ai ia tulaga i i mō mea o tauofoga. O le isi konekarate e amio valea, ae tatau ona silafia lelei e i latou o lo o saofafai i le board lea po o le komiti lea o lo o fai ai tauofoga. O le a le mea na tupu? Na fai mai, mafai ona matou faia le fale i le 30 ma ona tupu miliona, se tau faataitai, e le o fuainumera ia, ae e mafai ona matou faia le maketi i Fogafale 10 i le 30 miliona. Ae alu alu le galuega, poloka, ua uma le tupe ae le i uma le galuega. Ae fai mai le tala, ia, ona ua i ai mea faaopoopo. Leai, ia fai le plan. O i lea e tauave ai lou masalo i le fausiaina o le maketi lea. Na fau le maketi lea i le amataga, na maua ai i lau faalogo e fogafale lua, e lua ia tusa o lalo ma luga. O lalo ma luga. Na saua i le amataga. Na alu alu laia lea poloka. Fai mai ua uma le tupe, ae le, leai. Psst, hey, vaai pepa o tou feagaiga ia na saini, vaai pepa o konekarate ia na saini. Na tou faapea mai e uma lelei le maketi na tou faua i le tupe lea. Aua, o le mea foi lea e mataala i ai e le faatonu foi i, ia te i latou o lo o seei i le vaega lea. Mataala i mea nei. Aua e faaaoga atu e le isi le amio valea. E fai mai le isi, mai ia, e mafai lava ona matou faua. Tau atu loa ma le ofa e 30 miliona ina ia maua ai le galuega. A la e fai ma le mautinoa, e le uma le galuega i se 30 miliona. Ia, a uma se 30 miliona, lou foliga i lioga. Lea la, ua i ai le manatu o le Afioga i le Palemia, ona ua toatele nai tagata ua le tofutofusia ma poloka. Tele le fale. Sole, ae le, e le lava tagata. Ae a na fau le plan lea luga ma lalo, fea o i ai le plan lena? E matuai ofi lelei pe toafia i latou e fai nai a latou tamai pisinisi laiti. E lalago e le Faigamalo ma le Afioga i le Palemia le atinae o nai o tatou tagata i nai pisinisi laiti. Ae o le plan o le fale lea, matua, ua i no school before lava le plan o le fale lea. Ioe. Matuai manuafulu lava o le plan lea na plan ai le fale lea o le maketi lea. Ia lea la tatou vaai atu ai, sole, pei ta te vaai i luga le lagi alii i le tele o lea fale ae na o lalo lea fai ai ia poloka. Mea lea, talosia lava aua lea ua faaata e le Taitai o le Malo, le a fai ni nofoaga e mapu i ai le aufaipisinisi. Taitai lelei ia, sulu atu le atunuu gaioi. A lea ua fai. Lea o le a tapena ni nofoaga e tau ina mapu i ai le aufaipisinisi laiti. Se i tapena se faiga e toe fai ai le fale atoa lea. Ioe. O se tulaga lelei tele le tali manao o le atunuu. Ia e ui foi ina o tagata fai mai e a ma ua ave foi na o tatou le fast buy, na e sese. Na e sese. Aveese ia mafaufauga ma ngā mea o faiga pāti. La e lava na fai le galuega a le Kapeneta e fua ia te i latou na i ai muamua, pe na lelei le totogiina, po o i ai ni aitalafu tuua, e fua la i ai. Ae le i faia i se agaga faapea, ua ave le faamuamua i le FAST ae a outou. Ia, e toe oo i ai le tatou talanoaga. Ae i le agaga maualuga i lenei afiafi, talofa e, ona e i ai si tuatuagia o Kota i lenei afiafi, ia, faamalulu atu ai. Ae talitonu lava le agaga ma le faamoemoe, lea e mulimuli mai ia Moemauga Manatu Lelei, ia, na te aumaia nisi o mataupu taua mo si o tatou atunuu. Faafetai tele lava i lo outou lavapapale mai lenei afiafi. E i ai le talitonuga, ia, se tatou talanoaga puupuu lea, ia, ae maua ai se tulaga faafiafiaina i outou finagalo. A faamagalo se leo o Kota pe a ua i ai se gana ua le tautamalii i la outou faafogafoga. Ae agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Tatou feiloai foi taeao. Aua ne i galo le tatou faamasinoga i le Aso Faraile. Ia, a tatou uma o lo o i Samoa nei, maua le avanoa, ia tatou faatasi i tatou faamasinoga i le Aso Faraile. Ia, maua foi se tatou live mo nai o tatou paaga mai mua mai atunuu mamao. Ae mo lenei taimi, faafetai tele lava i le moatoga i le faauuina o lana lagolago ia Kota ma le Faleoo. Faafetai si o tatou atunuu i la outou lagolago, latou pule lea. Faafetai mo mea uma lava, faafetai mo tatalo, faafetai mo faamanuiaga. Ia ae sili ai le viiga o le Atua. Manuia tele faigamalologa i lenei afiafi si o tatou atunuu. Faasoifua ia.